Greenlandillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq. Rock your body, mic check, one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check, one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move, like, oh, check, oh. Don't want we want woo, woo, woo. Sufa aappalaartoq isiginnaarluarisiuk, ullumikkut sammisassaq tassaavoq rappelling. Aamma sunagooq sumigooq takujumaarparput kiisalu Sufa alapernaatsoq. Aammattaarlu isiginnaassavarput Scary Girls, TV-p iggaviani igasut. Naggataatigullu takuneqarsinnaavoq Taartup naanera. Eqqaamallugu meeqqanut naleqqutinngilaq. Sufa aappalaartuminngaanniillu nutaarsiassaateqarpugut. Ullumiminngaanniit unammisitsinissaarsuaq filmiliaqanik aallartipparput. Taanna kingusinnerusukkut tusarfigeqqikkumaarparput. Aamma oqaluuserilaarumaarparput qanoq iliorsinnaanersusi. Siullermik sunagooq sumigooq takoqqaalaassavarput. Aani Maria, sunagooq sumigooq? Sunagooq sumiguumut tikilluaritsi. Sunagooq sumiguup isumagisarpaa Kalaallit Nunatta sineriaaniit inuusuttut oqaloqatigissallugit. Taakkulu oqaluttuartittarpagut illoqarfimminni nunaqarfimminnilu sulerisarnersut. Tassa kingullermik Tunumiippugut Kujataaniillutalu. Ullumikkut Kitaaniissuugut Avannaanilu. Siulleq oqaloqatigisassarput tassa Uummannap pigisaaninngaanneerpoq Ukkusissaninngaanniit. Taannalu oqaloqatigisassarput ateqarpoq Johansine Knudsen. Hej Johansine. Hallo. Suminngaanneerpimmi taava? Ukkusissaninngaanniit. Ukkusissani inuusuttut qassiuppammi taava? 30, 40 missaanniipput. Aa. Sulerisarpisimita? Pinnguartarpugut ataasinngornikkut, sisamanngornikkut, tallimanngornikkut, arfininngornikkullu. Soorlu fritidsklubbimik taallugu. Billiardit, inuk, soorlu inuk inuartarput, taava arsaaqqat, taava bordtennis, taava internettertoqartarluni. Porpeqaraluarpoq kisianni taakku tarunanngillat. Taavalu DVD-rtoqartarluni aamma. Katersortarfimmiittarpisi taava imaluunniit? Atuarfimmi. Aa. Nipilersortarfeqarpisi? Katersortarfimmi nipilersortarput, nipilersuuteqarput. Timersortarfeqarpisimi? Naamik. Taava timersortoqarpiarneq ajorpua? Ukiukkut timersortorujorujussuusarpunga, aasakkut timersorfissaaleqinartarnermut. Taava soorlu timersorniaraangatta, soorlu arseqqusaasimagaangatta Uummannamut timersoriartarpunga. Aa, sumimmi taava sungiusartarpisi? Tupersuakkorsuit toqqaviani taasartakkatsinni imaattoq annikitsuaraaraq, taanna sungiusarfigisarparput arsarluta taavalu nunamut arparujoorluta. Nuannissaaq. Qassiusarpisimi taava sungiusaraangassi? Qulit, arnani qulit sinneqartarpugut, angutit ukua tassami katersoruminaalaarnerugami ikittuaraaqqat ilaasarput. Taava arnartai arsarmut immaqa kakkannerupput. Assarujuk. Ukiumut qasseriarlutit unammiartarpisi taava? Ukiukkut soorlu snescootereqartillugu sikukkut snescooterini Uummannamut arsiasarpugut weekendiunerusuni immaqa katiperaassagaanni sisamat tallimariat missaat taavalu nunaqarfinnut allanut soorlu Saattut Ikerasakkut taakku eqqarsaatigalugit. Qujanarsuaq. Aap. Ajunnginniarisi. Ilissilu. Ja. Aap. Bye bye. Bye. Johansine Knudsen qujanaq. Massakkullu Sisimiut eqqaanut nuulaariarta Sarfannguanut. Tassa uaniippoq. Tassanilu oqaloqatigissavarput Najannguaq Johnsen. Hej Najannguaq. Hej. Illit suminngaanneerpit? Sarfannguaninngaanniit. Sarfannguimmita sumiippa? Sisimiut pigisaanni. Inuusuttummita qassiuppat Sarfannguani? Amerlanngillat. Immaqa qulit 5-naannaat. Aa, taava sulerisarpisi? Klubbeqanngikkaangat, aliikkuserfeqanngikkaangallu immitsinnut aliikkusersortarpugut. Qulaanngikkaangat taaneertarluta aliikkusersorujuk, illaqattaarujuk. Klubbimimita sulerisarpisi? Assigiinneq ajorput, ilai inukkattarput, ilai bordtennissertarput, arsaaqqat, Ishockeyertarlutillu. Ishockeyertarput soorlu. Fjernsynikkut takusarpagut taava uagut nunatsinni katersortarsuit iluatsitut. Nipilersortarfeqarpisi? Naa. Naa. Timersortarfimmi? Naamik aamma. Taava akianuikaarluta arsaattarpugut tassami arsaannerusarpugut. Qanormita akianuikaartarpisi? Umiatsiaaqqamik. Taava amerlasuukkaarlusi angalasarpusi aat? Suu. Nuannisartaqaasi? Ilaannartaqaagut. Allanimmi timersuutinik sammisaqartarpisi? Arsarneq sammineruarput. Taava ilaannikkut Unammigiartarpisi? Itillermiullu arsamik unammisarput ukiut tamaasa. Kisianni ukiut kingulliit ukioq mannalu unamminngitsoorpugut. Aa, soormi taava? Piareersarluarsimannginnatta. Qujanarsuaq. Suu, ilissilu. Ajunnginniarisi. Jap. Jap. Bye. Bye. Najannguaq Johnsenimut qujanaq. Tassa ullumikkut Sunagooq Sumiguumi takutissinnaasagut, tulliani tusass. Don't want we want woo woo woo. Anne Mariam qujavugut. Massakkut Suufa Alapernaatsip takussavarput, naatat takanna. Qui. Suufa Alapernaatsoq. Run for cover, motherfucker. Suufa Alapernaatsup alapernaasersorfigilerpai nunarsuarmi tusaamasat nuuteeqqat saqqummersitaat nutaat. Nelly Furtado ukiorpaalunni erinarsortarnermini uninngareerluni qiamaqaluni anaananngorsimallunilu takkuteqqippoq. Nelly Furtadop nuuteeraliaqqaatimini War Nellymi 2002-mi saqqummersumi ilisimaneqaatigisaata ilagaat I'm Like a Bird. I'm like a bird, I only fly away. I don't know where my soul is. Nuuteeraliaata aappaa qulequtaqartoq Folklore 2003-mi saqqummerpoq. Nellyp nuuteeraliaata pingajuat nutaaq qulequtaqarpoq Blues, aasarlu saqqummersinneqarluni. Nuuteeraq 13-inik nipilersukkanik imaqarpoq. Taakkunani ilaalluni immikkut saqqummersitaa Man Eater. Black Eyed Peas nuuteeqqanik marlunnik nuannarineqaatigisaminnit saqqummersitsereersullu arnartaat Fergie siullermeerluni kisimiilluni nuuteeraliorpoq. Nuuteeraliaa qulequtaqarpoq As the Duchess, septembarimilu saqqummerluni. Nuuteeqqami 14-inik nipilersugartalimmi immikkut saqqummersitaa London Bridge ilaavoq. Fergie immikkut kisimi nuuteeqqamik saqqummersitsigaluarluni suli Black Eyed Peasikkut tusarnaartitsineranni ilaasarniarpoq. Justin Timberlakeip nuuteeraliaa siulleq Justified 2003-mi saqqummerpoq. Ukiullu pingasut qaangiuttut nutaamik saqqummersitsivoq. Justinip nuuteeraliaa nutaaq saqqummersoq qulequtaqarpoq Future Sex Love Sound, septembarilu qiteqquttoq saqqummerluni. Nuuteeraq nipilersukkanik 12-inik imaqarpoq, Sexy Back ilaalluni. I'm bringing sexy back. Yeah. The mother boys don't know how to act. Yeah. I think it's special what's behind your back. Yeah. So turn around and Aasaq Nuuk Festivaleqarnerani pingaarnertut nipilersortuusut Nephew nuuteeqqamik nutaamik saqqummersitsipput qulequtalimmik Intercom Come In. Taanna sioqqullugu nuuteeqqanik marlunnik saqqummersitsinikuupput, tassaasut Swimming Time aammalu nuannarineqaatigisaat USA DSB. Nuuteeraq nutaaq Intercom Come In nipilersukkanik 11-inik imaqarpoq, oktoberillu aallartilaarnerani saqqummerluni. Naggataagut eqquiniaasitsilaassaagut. Ukua arnat marluk tusaamasat Suuffa Aappalaartup assigiitsitai eqqoriarsinnaavigit kikkuunersut. Eqqoriaqataarusukkuit Suuffa Aappalaartup e-mailianut allagit eqqoriarlugulu taakku arnat marluk kikkuunersut. E-mailerpullu tassaavoq aappalaartoq@knr.dk. @knr.gl. Eqquisimasunilu makitaassaguit Fergip nuuteeraliaa As the Duchess pissarsiarisinnaavat. Don't want we want woo woo woo. Suufa alapernaatsoq takoreerparput, naatat alapernaaserujoortoq. Massakkullu Scary Girls TV-p iggaviani igasut takulaariartigit. Hej, unnummut tikilluaritsi, tassa nerisassiulerpugut. Unnummut nerisassiarissavagut neqit aserorternikut pastalerlugit. Taava immaqa aallartipallaannarutta ilaa. Ja. Ima qalatipallaqqaassaviuk? Qanoq? Issitsiaq atorli. Kisianni misiginnaarput. Ajunngilaq, sukkanerusaagut qalipallannerussaagut. Okay. Oqassanngilasi. Ilaa. Takussavat. Illipajuk. Pasta ikiinnarpakka. Immaqa piareeriikatappunga. Ja. Uinatsu piareersaannakkit. Uinatsut aggornerani makkariinnaq aatsinneqassaaq. Uinatsut piareerpit? Ikiinnassuat? Ikiinnarlik. Tipigi. Tipigi. Neqikuinnartigit. Suu. Ups. Peratsullu qasilitsullu siulaarsinnaavigit? Taqqulaaq. Akunnarpakka. Ai. Ja. Sianertoqartoq una? Illit mobiilit. Sigulaarsinnaaviuk? Hallo. Ilaarit ilanngukkit. Ilaarit ilanngukkit. Kinaana? Qanoq nalunnginnakkit? Iliinnarpa. Qanorooq? Puigorpagunnga. Kina? Asuki, normua ersinngilaq isertartoq. Qanoq oqarami? Oj, qanoq oqarami? Ilaarit ilanngukkit, nipaa eqqumeerulortoq. Saagoqqagaluarpugut. Sianerpakka. Hvidløg. Hallo. Kiorkimullu taamaattulioravit. Kinarsuaruna. Qanorooq? Ukiut kingulliit taamaattuliorivit? Puigoqqikkakkit aamma. Illit uku puigoritit. Nalunngilat illit una puigorit. Hvidløgimik qanoq, aserorteriakkit ikiniassavagut. Sianeqqinnginneruniassaaq. Soormi una sianertorsuaq? Kinami una? Assukki. Allamik oqaluttuanngikkaluarpit? Qanormi aamma allamik oqassaga? Maanilu iganiarluta aamma kima oqaluttuassaga? Eqqumiippallaarpoq. Ila tomatiliinnarlak. Suu. Hallo. Nå, flødeliinnassavagut. Ja, sumiikkamik? Qaavaniittut aap piareereerput. Suut qaavani? Ikkutiinnassavakka. Una ovni qaavani. Sumi? Ajuqqanngillat. Immaqa puussiaq iluaniipput. Immaqa puussiaq iluaniipput. Uku marluk takusinnaanngilagut. Suut marluk? Inuit marluk. Aalaterivaatit. Sumi? Ilumoorpoq takusinnaanngilagut. Sumi, suna piviusoq? Fløde ikkutiinnaleqaakka. Aajukku. Nå, tassani piviusoq. Tassani qiviaraluarpunga. Tassami tassaniiginnaq. Eqqumiik. Naa. Maise, ikiinnassuigit? Ja, ja. Kaappunga. Se. Mamassapput. Pasta niuinnartueqalapput. Sådan. Nå, qalapput. Piareersaannarpoq. Saviniajassaatinilu aallilaarpunga. Aajuku. Torrak. Saftiliussaanga. Nå ja. Saftiliornanga. Takussavisiuk qanoq sukkatigisumik aalaterisinnaasugaa? Takussavisiuk? Yeah. Niusiinnassuit? Ja. Ja, ja, ja. Mamaruna. Ila. Qanoq amerlatigisumik pissanerput? Assinganik ilittulli. Nammineq niusiinnarpunga. Takanna. Mamaruna. Qujan. Uta. Suu. Immussualilaarpunga mamarnerusarpoq. Qaavatigut. Pasta qalaartinneqassapput, qalaartinneqarneranilu uinatsut sianneqassapput. Sianneqareerpata, kajortilaarpata taava neqit sianneqassapput. Sianneqarneranilu taratsut qasilitsullu, persille, basilikummillu aamma akuneqarsinnaapput. Taava aamma eqqaamassavarsi hvidløgilerusukkaangassi hvidløgilertussagassi peqqinnartuummat. Suu. Taamaasiunngikkussi sianerfigitinneqarsinnaavusi. Takuaa taamaasiorneqarsimasut, sianerfigitissimasut. Uanga tassa eqqumiikkaluaq. Assut paasinagulu kina sianersimanersoq. Ja. Tassalu sianneqarnerani, qalaartinneqarnerani fløtsit ikineqassapput kissanneqarlutik. Taavalu kissanneranni uteqqissaagut qalaartitatsinnut tassanilu. Tassanilu tomatit tassa ikineqassapput qalaartillugillu aamma majsit ilanngunneqarusukkunik allanilluunniit aamma akornaqarusukkunik akornaqarsinnaapput. Tassalu naammassipput, unnummut qujanaq, nerilluarisi. Unnussiorluarisilu. Down, wow, wee, wow, woo, wow, wow. Kaa iggaringaarassi. Tassamamat. Taamaassaaq. Qanga sooruna qaaqqunngilissinga? Tassaana marluinnaalluta igagatta. Ilalualaarluta. Salloq. Ilaluarinngikkaluarpasi kisianni tassa. Tassa. Imaattoq. Kaa kisianni pikkoreqaasi. Pikkorissuartusi. Qujan. Vivimullu saalaariartaqaqqarsuakkut ammukarujoortoq. Taanna taasarpaat rappelling. Unnummut suuffa aappalaartumi sammisartakkanit allaanerulaartumik sammisaqassaagut, tassami rappelling sammissagatsigu. Rappelling tassaavoq qaqqakkut majuariarluni innakkut allunaasalerluni ammukarneq. Tamanna inunnit nuannarineqartorujussuuvoq. Vivillu misililerpaa. Nuummi sapaataavoq, qernertunnguup qulaaniippugut akiortunnguani, tassa manna qaqeriarlutigu ammukassaagut rappellerluta. 64 Degrees North oqaluutissavarput paasiniarlugu rappelling sunaanersoq. Lasse, rappelling suua? Rappelling er en metode at komme ned fra et bjerg på, når man er ude at klatre. Det kommer fra klatring, og det er den eneste måde, man kan komme ned igen, hvis det er lodret. Okay. Taava rappelling qanoq isumaqarpa? Ammukarluta det samme. Nå, okay. Ja, ja. Suut atortut pisariaqarpat? Der er rigtig, rigtig mange ting. Hjelme, seler, karabiner, reb, slynger. Og så hvis du vil have noget specielt tøj, så kan du også få det. Suut atisat pisariaqarpat? Altså, hvis det er koldt, så skal du have varmt tøj på, og hvis det er varmt, så kan du bare have t-shirt og shorts på. Ja, okay. 64 Degrees North suua? 64 Degrees North, det er et turisme, adventure og turisme, udendørs friluftsliv, sejlture, klatreture, vandreture, fjeldture. Alt med udendørsliv at gøre. Tassa illit. Okay. Taava illit qanga rappellertalerpit? Jeg startede, da jeg var 18 år, det vil sige 11 år siden. Og så startede vi med nogle kammerater ude i fjeldet. Det var helt nyt for os, og ikke særlig stor sikkerhed, men det har vi så lært nu, at der skal være meget sikkerhed på. Det er der så nu. Okay. Qanoq isillusi paasigassiuk una rappelling? En af mine venner, han klatrede, og så har han prøvet at rappelle, og så startede vi bare sådan. Okay. Uanga rappellinginni arlaannik paasisaqartariaqarpunga. Er der noget, jeg skal vide før? Altså ikke andet end, at vi skal passe på herude ved kanten. Og vi må ikke stå på udstyret. Og man må ikke ryge ved siden af. For det er nylon det hele, og det brænder meget nemt. Okay. Så er der noget udstyr på. Ja. En sele. Tag dem på som et par bukser. En til hver fod. Suna una så tunuani? Tunuani, ja. Okay. Sådan her. Yes. Og sådan her. Ja. Qaavatigut. Så op til ryggen, ja. Så holder du den bare heromme, så strammer vi. Så. Ja. Og der. Så. Så skal du have en hjelm på. Den tager du bare på her. Selv. Ja, sådan her. Ja. Hov. Nå, okay. Så fint der. Sådan der. En karabiner sætter du bare herinde. Skal jeg låse den? Nej. Og så en til der. Det skal vi bruge, når vi skal rappelle. Skal vi slet ikke låse dem? Ikke endnu. Okay. Vi skal bruge dem lige om lidt. Og så får du de her meget moderne handsker. Meget moderne. Meget trendy. Yes. Og værsgo. Så er du klar til at rappelle. Ja. Ja. Skal vi se, om jeg kan klare det? Ja. Det her, det er din sikring. Min sikring? Hvis du laver fejl eller kommer til at slippe rebet, ja, så holder jeg dig med den her. Okay. Så du kan ikke falde ned. Det er min sikring. Det er din sikring. Den kommer til at sidde der. Den behøver du ikke tænke på. Okay. Den her skal vi bruge til... Det er en rebbremse. Den gør, at det er meget nemt at holde dig. Det er faktisk ikke særlig hårdt, fysisk hårdt. Er du højre hånd eller venstre hånd? Venstre hånd. Du er venstre hånd? Ja. Perfekt. Når du skal gå ned, ja, så skal du gå baglæns. Ja. Og så sørg for at stå på klippen med hele foden. Så hvis du står sådan her, så kan du ikke stå med hele foden. Nej. Og så glider du. Ja. Så når du står sådan her, så står du med hele foden. Og så går du bare ned. Din venstre hånd herpå, din højre hånd herpå. Og skal vi se her. Den hænger ordentligt. Det gør den. Hvis du klemmer hårdt fast, så stopper du. Okay. Og hvis du slipper en lille smule og lader den køre igennem, så kører du nedad. Okay, unammi? Den skal bare holde balancen. Okay. Du må ikke holde fast, fordi så bliver du bare træt. Okay, der er bare ind og så. Ja, du kan også bare holde. Okay. Eller... Og så går du bare baglæns. Prøv at gå lidt ud til kanten nu. Hvor, derned? Bare her til kanten her. Nå. Baglæns. Så tager den fat i det der lige om lidt. Se her. Ja, prøv at læne dig. Undervejs så kan jeg fortælle dig, hvordan. Vi kører bare, når du er klar. Grunden til, at du hele tiden skal huske at holde hele din fod på væggen, det er, fordi, du ser, når man står sådan her, så glider man. Ja, okay. Så det er meget nemmere hele tiden her. Ikke noget med at stå op. Stræk benene. Føl, du sidder i selen, så du både kan mærke det i benene og i ryggen. Jeg synes, I gik ned så hurtigt. Ups. Okay, fordi vi har prøvet det så mange gange. Når vi kommer længere ned, kan jeg vise dig, så kan du prøve at hoppe. Ja, okay. Ligesom de gør i FBI. I FBI. Det ser skide godt ud. Ser jeg dum ud? Det ser godt ud. Ej, barn, Bare kom op med sorte læber. Nu kommer vi til det spændende sted lige om lidt, hvor det går helt stejlt ned. Det her er det nemme, ja. Så skal vi snart til hopningen. Wow. Hvorfor bare ned i mig? Wow, den er så glat. Hop. Ej, skal du hoppe helt ned? En, to. anderledes at køre nu. Du skal egentlig helst have den oppe foran. For ellers, hvis du har den så langt ned som muligt, så går der så lang tid før den bremser, at du stadig sådan ryger 1 meter ned. I stedet for, at du kun lige ryger 5 centimeter ned. Okay, jeg hopper ned. En, to, tre. Woohoo! Ja, skide godt. Nu kan du kalde dig en rappeller. Down, wow, wee, wow, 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 wow. Kaa Vivi Boy qunusuut. Vivi qujanaq. Massakkut taartup naanera takunialerparput. Meeqqanut inerteqqutaavoq. Qullinut. Hej. Hej. Ima manuskript naammassereerakku. Vivi Stina Naatalu takunngilaq. Takunngilakka. Uanga filmiliornissamut piareeraluarpunga tassa. Nå. Eqqumiik. Ei. Kinaana taanna unnuaq skriftortoq? Inooqqanngilaq. Iluu? Inooqqanngilaq. Imaat, naammassipallanniassavat soorlu ikiulaarumma ilagut ujarlugit. Uanga uku atuarlugit aamma atuaqalaariarlugu illiarnik. Stina. Stina. Aap. Aap. Aa. Aa, ajunngilaq. Immiussipallalaarluta, aggerumaarpunga. Aap. Bye. Stina! Vivi! Stinap Naatallu Vivilu akinik ajorput. Immaqa tidligere ajorput. Sooruna Sooruna aamma parnarpara? Hallo? Ammaatilaartigut! Hej! Qujanarsuaruna takuiuk isumaqarlunga inuk. Sumi? Ajortoqarpoq, qaani, ii, qaaniarit. Suna? Qaaniarit. Taartoq naavoq. Tulliani nangeqqinnavianngilaq. Don't want we want woo woo woo. Isiginnaagassiami unammisitsinermi suusinnaavorluunniit ersinartuusinnaavoq, tissinartuusinnaavoq, musikvideoliaasinnaavoq, imaluunniit eqqumiitsuliaasinnaalluni. Eqqaamallugu isiginnaagassiaq sivisunerpaamik 5 minutsimik sivisussuseqarsinnaammat. Eqqaamallugulu filmiliararsi katitseqqissaarneqassammat. Nassiutinnginneranik. Nassiussiffissaq kingulleq novembarip 20-ani. Ullumi qujanaq. Eqqaamallugu allaffigerusukkutsigut allaffigisinnaavatsigut uunga aappalaartoq aajusaq knr.gl. Aammattaaq nittartagarput alakkarsinnaavat. Tulliani novembarip 16-ianni aallakaatitsissaagut. Tulliani takuss. Johansine Knudsenimut qujanaq. Massakkut kitaanut nuulaariarta, tassanilu oqaloqatigissavarput Najannguaq Johnsen, tassa Najannguaq, undskyld. Najannguaq. Aatsaannguarlu oqaloqatigivarput Najannguaq Knudsen. Najannguaq qujanaq. Massakkut Sisimiut eqqaanut nuulaariarta, tassanilu oqaloqatigissavarput Najannguaq Johnsen, tassa maanngassaagut. Undskyld, jeg kunne ikke finde det. Ej, nej. Ja. Det er herovre. Puigoqqikkakka aamma. Illinut puigoritit. Nalunngilat illinut puigorit. Ups. Prøv lige at hoppe en gang. Okay. Sofa aappalaartoq KNR-ip Air Greenlandillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq.